Dobré ráno, ľudia. No takže, slúbila som vám môj room tour, teda dennú rutínu. Tak ideme na to. A to nebude len rutína, ale aj taká vec, už som sa predliekla. Vidíte, že tady je bordel. Takže, idem si spraviť úlohy a ideme na to. Takže, tu nepotrebujeme teraz. Takže ľudia, nestihla som vám ukázať, čo som včera, keď som tu pratala, objavila. To vám musím proste ukázať. Pozrite sa na sledovať. Ale nebola by som si tým taká ist. Ne, tady nejsou tetovačky, tady jsou iba nálepky. Tak. A nič. Ale to včera dávala. Kde se potratí. Tak. Nemám ich. Tu fakt ako bordel. Takže tak. Mám dennú rutínu. Takže musím si nájsť takú gumičku. Mám predvedem taký jeden tričik. Chcete vidieť? Takto. Chcete vidieť, ako som to spravila? Tak, kúkajte. Bom. Parapapom. Pam. Super. Mám tu viacej tako. Tu mám sponku. Ukradla toto, to je moja sponka. Čerešňa už od nej vypadla. Asi nejdeme dneska na výlet. Tohle nie. Tu. Bajo. Také gumičky. Bon. Takto. No. Ako to nie. Až tak cool. Jaký to je. Len asi. Bam. Oh, super. Je tady fakt takový bordel, jaký je. Takže tak. Bom. Bam. Pam. Parapapum. Pam. Oh. Takže máme bom. Keď to vyletí, takedy nie. Ale je to asi príliš. Toto mi dala Olivia na jej narodeniny. A to dosť cool. Ako nečurujte sa. Chcete vedieť, čo to je Olivia? Je to moja taká
spolužiačka, ktorá mi tu dala. Tu je ešte. Tak. Vlastne. Chcete, aby som vás toto cez to prstánča? Nájdete si najtenšiu gumičku, akú po ruke máte a urobte len toto. Tak. Potom túto prevečte tak, aby tieto dve boli spolu. A vlastne už len toto a teraz dajte tohle za to a máte to. Len tou menšou gumičkou je to trošku tiššie. Takže tak. A druhou stranou sa ani neptajte, lebo mám zánět trošku červený zánět. Co budu dneska dělat? Nič také zaujímavé, čo by som mohla robiť. Rutínu som vám ukázala. No, takže lesk na rty. Takže na rty. Takže funguje to takto. Tu nemám normálny les na pery. Tak ako nevím, jo. To jsou na prstíky. Málem dačo. Tohle je moje 1.12 už kozmetika. 12 kozmetika. Tohle je na takový, keď máte prostě len tak a tak to si to prostě mažete. Poďme sa pozrieť, čo tu je. Dúfam, že mi tu neodšutne prach. Takže tak. Tohle dáme ako keby na ruku. A budeme musieť ísť do záchoda. Ako keby sa musel zapáliť. Takže tak. Potom vám ukážem, ako mám korcendaj. Dneska mám v pláne ísť vonku, že budete vidieť room tour aj vonku, jak to tam vyzerá. A teraz ideme na Počkajte tu chvíľu, lebo mám tak. To nejde. Napíšem písanku. Nič zaujímavé. Takže tak. Po něm píšem písanku.
mám takhle čuprik, mám na oči. Můžeš si dobrat na jednom prstě a na druhom prstě. Toho málo, tak mám Why? No budem. Takže tak. Můj brat to dneska není, nepřišel, ale to nevadí. A tak může na nerví. No nemůžem. No, a ještě jedno. Toto, že si funguje, tak si to jdem dát na ulici. Takže vyčistěnou kdyby pleť mám a teraz už len zaněte na oči. Takže takhle mám. To tam počapkala. Ja nemám zájem. Tričko, ale teraz si ho zmeníme. Pardon, že zpěvám pesničku, ale si zpívám. No, z Slovenska a Češka. Tady trošku. Jsem včera stala trojku i dvojku. Super! Je stará škola na Češku. Má se na 5 kilometrů, nějaká učitelka zasedla. A teď jsem se s rodinou přestěhovala na Slovensko. Učím se slovenský jazyk. Ale vím to po slovensky. Ahoj ľudia. A po česky je to ahoj lidičky. Jak se dnes máte? To je prostě můj český jazyk. Ona mě byla učitelka zasedla, tak jsme se přestěhovali. Takže tak vyzerá můj jako kdyby ranní make-up. Já mám zánětý na očka, ale bajkojba. Teď se nekoukejte. Teď se nekoukejte.
nekoukejte, že vám říkám. Lebo se nemáte koukat. Nemáte se koukat, tak se nekoukejte. No. Jdu na plis. Kdybyste chceli vědět, tak idem vlastně jako keby na ples, na tanečnu. Dá se to tak respektíve povedať. Že idem na vlastně jako keby na plis. Fuj! Takhle vyzerá moji šaty. Vlastně jako kdyby na ples. Tudy. Mám jako kdyby šaty na ples. Dám si i pančucháče, alebo si nedám pančucháče. Tak ne. Jedu na ples. Oh bye. Jdu na ples. Takže ak chcete vlogy, dávajte lajky, odběry a majte se. Čus.